Nyob zoo na, ntawm no ces peb tuaj sawv ntawm no peb yuav mus cav thaum na yom. Yeej meem rau qhov tias hnub vas cas ces peb yuav tuaj mus luam koom, mus cav thaum na. Ntawm no ces muaj ib co nyob puag pem thiab na, ib co nws sawv nkaum ntxoo tshav tshav kub yom. Peb yuav pib mus lawm, vim rau qhov neeg twb tuaj coob coob lawm thiab. Tshav kub tiag tiag li os hnub no na. Peb mus los. Mus ne, peb yuav mus cav thaum lawm os. Ib co lawv tuaj puag pem tuaj, lawv cov nyob phav nais ces lawv tuaj pem tuaj. Peb nyob phav noj ces peb tuaj nres no, tos neeg tuaj coob peb mam li mus. Neeg twb tuaj coob coob thiab, cov twb tuaj mus ntej tod. Ho ib co lawv tseem tuaj nrad tuaj. Lawv tuaj zawm thiab. Peb tseem sawv ntawm no tos kom lawv tuaj coob peb mam mus thiab. Peb mus na. Peb los twb txog na, neeg twb coob coob lawm. Ces peb yuav txav thaum ces peb mam sib ntsib dua na.